Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша да шо, мехкахой, эфире «Пайхамара, Ӏалайхиму ссалату вассалам, вахара никъ» яхаш программа. ДӀайигӀача программе вай дӀадодадаьдар Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дай бувца аьнна дарс. Тахан дӀахо цу хьакъехьа къамаьл дувцаргда вай Вадернаькъан Ӏабдул-Мажидаца. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. ЖурхӀум тайпа ийшад. Ийшачул тӀехьагӀа Хьарам дӀахеца езаш хиннаб ераш. Хьарам дӀахеца сагара дӀаарабовла безаш эттаб ераш. ТӀаккха уж дӀаарабаьнна дӀабахаб, уж дӀабахачул тӀехьагӀа цу ХузаӀа яхача тайпанга доал кхаьчачул тӀехьагӀа, доал царга долаш дӀахо Ӏоденад. ТӀаккха цу ХузаӀа тайпанга доал кхаьчачул тӀехьагӀа геттара чӀоагӀа дина болх хийцаб цар, дина болх хӀалакбаьб цар, дин хийцад. Къаьстта дӀа Ӏамр ибн Лухьай ал-ХузаӀи яхаш вола Даьла моастагӀа доалан тӀавеначул тӀехьагӀа цо Ӏарбашта юкъе ширкал чудаьккхад. ДӀа Шам мехка ше вахачул тӀехьагӀа цига дохкаш жӀаргаш лаьттад. Фу йиш я ераш аьнна, тха даьлий ба ераш аьнна, Ӏовча. Акхаре эггара доккха долаш жӀарг эцаргдар аз аьнна, ХӀубал яхаш цӀи йолаш, доккха жӀарг ийца, аз хьадена КаӀбата йисте дӀаотте, хӀа, ер вай Даьла ва шоана, хӀанзчул тӀехьагӀа. АллахӀ вай воккха волаш вола Даьла ва шоана, ер вай зӀамагӀа волаш вола Даьла хургва шоана. Вайга хало кхаьчача, АллахӀо мара дӀаэгаргйоацаш йола хало вайга кхаьчача, АллахӀага кхайкаргда вай, паргӀато йолча хана, цхьа кӀезига-мезига балаш кхаьчача, укхунга кхайкаргда вай яхаш, эггара хьалха ширк чудаьккхар, эггара хьалха Ӏарбий дин хийцар, Даьла ца а веш долаш дола дин хийцар из ва. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, цо из даьчул тӀехьагӀа, Ӏарбий тайпаш хиннад, 360 тайпа хиннад Ӏарбий, 360 тайпа хиннад. ХӀара тайпано шоай-шоай тайпан жӀарг хьадена КаӀбата йисте Ӏооттад. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам, тӀехьагӀа Макка йоаккхача дийнахьа бартал теха дохадаь дӀадаьккхар 360 жӀарг хиннад. ТӀаккха иштта из жӀаргашта Ӏибадат дар яхаш долаш да, из ширкал чудаьккхад. Цул тӀехьагӀа хьажол болх хийцаб цо. Хьажол деш волаш волча саго тӀаваф деча хана, саӀй деча хана верзана волаш тӀаваф де деза. ХӀана аьлча, вай барзкъаш тӀа а дувхаш, Далла Ӏаса ма дийндий вай, тӀаккха уж барзкъаш тӀа а дувхаш, хьажол, Ӏумрат де тоам бац вайна, дерзана долаш тӀаваф, саӀй дергда вай аьнна. Из болх юкъе чубаьккхаб цо. ТӀаккха Бахьирати, Саибахи, Хьами яхаш йола, уж цӀераш техка, инкалаш, цхьацца инкалаш хьарам яьй цо. ТӀаккха вай хьарам ахӀлой, вай хьажол деча хана хьарамера арадовла йиш йолаш дац вай. Кхыбола нах дӀа Ӏарафат дийнахьа, Ӏарафате совцача хана вай уж нах санна дац, вай Далла гаргара нах да, вай хьарамера арадовла йиш йолаш дац, вай Муздалифате совцаргда аьнна, из болх а хийцаб цо. ТӀаккха лаббайка юкъе ширкал чудаьккхад цо: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك, аьнна, цу лаббайка юкъе ширкал чудаьккхад цо. Лоацца аьлча, Ӏарбий дин хийцар цо. ТӀаккха Ӏарбий дин хийцача, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа иштта кегаденна хийца долаш Ӏоденад из дин вай Пайхамарга кхаьчача, صلى الله عليه وسلم. Эггара тӀехьа дӀа тхьовра вай цӀераш яха болаш бола Ӏаднан, цу Ӏаднана воӀ МаӀади зама хьаэттачул тӀехьагӀа дӀа персашта доал деш, Бухтанассар яхаш гӀорваьнна, тарихи жайнашка хьехавеш паччахь ва-кх из, кераст волаш, деррига дуне кара лаьца хинна вола паччахь ва-кх. Из паччахь тӀом ийца, тӀом бахьаш тӀавена ва Ӏарбашта, Ӏарбий гӀайрен тӀа. ТӀаккха укх Ӏарбий гӀайрен тӀехьа, из Ӏарбий гӀайре мел дӀа-хьа ма баьржабий, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дай. ИсмаӀил-пайхамара, Даьла салам, тӀехье. Тхьовра ХузаӀа тайпано ЖурхӀум тайпа эккхадеча хана Ӏарбий гӀайре мел дӀа-хьа ма баьннабий уж. ТӀаккха из Бухтанассар яхаш вола из паччахь тӀом бахьаш тӀавоагӀача хана, цу замангахьа дӀа Шам мехка Армия яхаш цхьа пайхамар вар аьнна хьоахадаьд тарихи Ӏалимнаха. Къаьстта имам ТӀабарис хьоахадаьд из ший жайна чу, ший тарихи жайна чу. Цу Армия яхаш волча пайхамарга Дала вахьи дир йоах. Иштта Ӏаднана воӀ МаӀад ва хьона, зӀамига кӀаьнк ва из. Буракъаца Шамера ваьле, цу Хьиджаз мехка дӀа а вахе, из цу Буракъа тӀа а хоаве, цигара хьакӀалхара а ваьккхе, Шам мехка дӀавуг из, цун тӀехьенах волаш тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа дунен чу вала везаш пайхамар ва, цамдер цу тӀемага зе дайта йиш яц цунна, аьнна, Веза хинна волча Дала вахьи а даь, Цо арми яь яхаш волаш цу пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, буракъаца Хьиджаз мехка дӀа а ваха, цу Ӏаднана воӀ МаӀад цу Шам мехка дӀавигар йоах. Цул тӀехьагӀа из Бухтанассар яхаш вола из паччахь цу Ӏарбашта къизал тӀа оттаяь, цу Ӏарбашта тӀом а баь, цигара гӀулакх чакхдаьнна из дӀавахача, юха дӀа а вига Хьиджаз мехка, юха Хьиджаз мехка юхавоалавир цо из йоах. Из Ӏаднана воӀ МаӀад. ТӀаккха иштта Ӏобаьхкаб пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дай, царех хӀоравар ший-ший замангахьа Ӏарбашта юкъе аьла волаш. ХӀанз пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даьшта юкъе тхьовра хьоахавир-кх вай, КаӀб ибн Луай яхаш вола да хьоахавир вай цига. Из КаӀб ибн Луай Ӏарбашта юкъе, Къурайш тайпан юкъе чӀоагӀа воккха аьла хиннав из. Эггара хьалха пӀаьраска дийнахьа, хӀанз тахан рузбан вӀашагӀкхеташ санна, тахан рузбан бусалба наха вӀашагӀкхеташ санна, Къурайш тайпа эггара хьалха вӀашагӀтехар из ва аьнна доах. Явмул-Ӏаруба яхаш хиннад пӀаьраска ди цу хана. Ӏаруба яхар къахетам яха маӀан да цун. Къахетама ди яхаш хиннад пӀаьраска ди цу заманга. ХӀара пӀаьраска дийнахьа ший тайпан нах вӀашагӀтехе, тӀаккха хӀанз санна ламазаш, хӀамаш мича хиннад цар. ТӀехьа тӀайоагӀача заманга пайхамар а вайта Веза хинна волча Дала, рузба парз даллалца. Вешта ший Къурайш тайпан нах вӀашагӀтехе, царна хьехам бора цо йоах. Къематди доагӀаргда аьле оалар цо йоах. ТӀехьарча замангахьа ший букъа волча дунен чу вала везаш пайхамар ва аьле оалар цо йоах. ТӀаккха из а, дӀа Мудар а, Ильяс а яхаш бола пайхамарий, Даьла салам, уж дай бусалба бар уж аьнна къамаьлаш доагӀа жайнашка. Цамдарца царна яппараш ма елаш. Уж бувцарца, уж мо бувцарца хьакхашта ма дувлаш аьле оалаш хиннад салафаша. ТӀаккха эггара хьалха пӀаьраска дийнахьа адам вӀашагӀтехар, Къурайш тайпа вӀашагӀтехар, из КаӀб ибн Луай ва. ТӀаккха иштта ӀобоагӀаш Къусай ибн Килаб яхаш волча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пхелагӀа волаш волча даьна ӀотӀакхаьчаб уж. Из Къусай ибн Килаб зӀамига волча хана цун да Килаб дӀаваьннав. ТӀаккха из дӀаваьлча, да дӀаваьлча, цун нана дӀа Яман мехка Ӏарбашта юкъе лоархӀаме волча цхьан сагага маьре яхай. ТӀаккха укхун нано хӀанз цу маьре яхача цу сага 10 воӀ ваьв, тӀаккха Къусай 10 воша ма хулий из тӀаккха. Нанас кхыча ваь 10 воша хул цун. Цул совгӀа цу къонахчо ер Къусай зӀамига волча хана денз турпалхо волаш хьакхевир цо из. Эздий оамалашка, деналгахьа, майралгахьа, хозача гӀулакхагахьа, ди хьовзабаргахьа, герз тохаргахьа, герз леладаргахьа, масса долаш долча хӀаманна цхьа гӀарчӀ аьнна волаш, цхьа кӀант волаш хьакхевир цо из Къусай. ТӀаккха Къусай из зем баьккхачул тӀехьагӀа Къусайо зийнад-кх, Къусайна хезад-кх хьараме доал деш дола ХузаӀа яхаш дола тайпа, уж бокъо йоацаш цига доал деш ба аьнна хезад цунна. Цунца бокъо яраш ший дай ба аьнна хезад цунна. Ший дай. Ший ИсмаӀил пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀехьенах волга хезад цунна. ТӀаккха бокъо йоацаш из ХузаӀа яхаш дола тайпа цига доал деш дахалга шийна хезачул тӀехьагӀа, из ший 10 воша шийна уллув а ваьккха, из шийна орцагӀа а баьха, цу Ӏарбий гӀайрен тӀа мел болаш бола Къурайш тайпан нах хьагул а баь, цамдаь Къусай, Къусай яхар хӀама гулдарах оал из. Из Къурайш тайпа шийна тӀехьа оттадаь, из ХузаӀа тайпа, царна тӀом баь, уж арабаьхар цо йоах. Из ХузаӀа тайпа, цун уц цӀай хиннаб уж. Цу ХузаӀа тайпан саг хиннай Къусай ибн Килаба йоалаяр. ХӀана аьлча, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ноанахой Бану Зухра яхача тайпан хиннаб. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой тхьовра вай аьннача Мадинате Хазраж тайпан, Бану Наджар яхача тайпан хиннаб. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-даь-даь ХӀашими ноанахой из ХузаӀа тайпан, Къусай ибн Килаби уц цӀай ба уж. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь Ӏабдуллахьи ноанахой Бану Махзум яхача тайпан хиннаб. Аль-Валид ибн аль-МугӀирати, Халид ибн аль-Валиди, Абу ДжахӀли тайпа да из, Бану Махзум яхаш дола тайпа. ТӀаккха хӀанз из хьарам юха хьаяккха аьнна лаьрхӀар йоах Къусай ибн Килаба. Ший тайпан нах тӀехьа баьха, тӀом а баь, из ХузаӀа яхаш дола тайпа ара а даьккха, Къурайш тайпа цу Макка чухьа хьавӀашагӀтехад цо. Цамдаь Къусай аьнна цӀи дӀаяхай цох. ТӀаккха Къусай ибн Килаби цу тайпара аьттув баьлча, цу тайпара цун ка яьлча, Къурайш тайпано масса болаш бола Ӏарбаша а из аьла хиларца царна мукӀарло даьд, дарий даьд. ТӀаккха хӀанз Къусай ибн Килаба фу даьд аьнна аьлча, Къурайш тайпа 12 тайпан декъалуш хиннад. 12 тайпа ховсалураш цу хьарам чу а я, цу Макка чу а я, цу Макка чу хувшаш боацараш арахьа а я, Ӏоховша беза цо уж. ТӀаккха Макка чу бахачарех Къурайшул БитӀахь аьле оал шоана. Арахьа бахачарех Къурайшул Завахир аьле оал шоана. Цул совгӀа Къусай ибн Килаба фу даьд аьнна аьлча, хьажал, цо мел эздий долаш дола гӀулакхаш юкъе даьхад цо. Мел эздий долаш дола декхараш, мел эздий йолаш йола бокъонаш дӀаоттаяьй цо. Хьажал, аьннад цо Къурайш тайпанга. Вай фу де деза аьнна аьлча, вайна Веза хинна волча Дала ер хьарам вайна караерзаяьй. Укх хьарама доал де дезараш вай да. ТӀаккха вайга, ер хьарам вайга а йолаш, укхун гӀулакха латташ дараш вай хилча, хӀара шера хьажол де аьнна, Ӏумрат де аьнна нах тӀаухаш хилча, вайна тоам бац, тӀаухаш бола хьаьший гӀулакх тасадац аьнна тоам бац. Вай фу де деза аьнна аьлча, хӀара шера хьажол де аьнна хьаухаш болча хьажошта даари малари лоаттаде деза. Сикъоя хий лоаттадара бокъо я, рифада царна шу лоаттадара бокъо я. Шу лоаттадеш царна хьоашал дара бокъо. ТӀаккха фу де деза аьнна аьлча, хӀара шера мавсимул-хьадж, хьажола зама хьагарга мел йоагӀача хана, Къурайш тайпан хӀара ковно дакъа лаца деза, ший вӀаштӀехьадоалаш дола рузкъа дала деза цо, рузкъа вӀашагӀтеха, даар вӀаштӀехьадаьккха, хьажошта шу оттадергда вай, аьннад цо. Цул совгӀа, хьижабатул-байт яхаш бокъо оттаяьй цо. КаӀбата чӀега теха, цу чӀеган доагӀа шийга дитад цо. ТӀаккха шийна ловча хана хьаелаш хиннай цо из, шийна ловча хана, ший безам болча хана хьаела, ший безам боацача хана ца елаш йита яхар дац. Эшача хана хьаелаш хиннай цо из. ХӀана аьлча къуй чу а буллаш, цу чура дуккха таро деш лечкъаяь хиннай хьалхалаьха заманашка. ТӀаккха хьижабатул-байт яхаш йола бокъо, тӀаккха Дарун-Надва яхаш Къурайш тайпан цхьа юкъара фусам яьй цо. Вай фу дергда аьнна аьлча, моллагӀа цхьа лоархӀаме вай тайпанца дувзаденна долаш дола хӀама эттача, вай дагадовргдолаш, иштта юкъара цхьа ков дергда вай аьнна, Надва яхар дагавалар да. Дарун-Надва яхаш ков даьд цо, саг дӀайохийташ хилча, чу ше йохийтаргья вай, саг йоалаеш хилча, чу йоалаергья вай, вӀашагӀкхийтта, цхьа барт беш хилча, цхьа соцам беш хилча, вовший дагадовлаш хилча, шуш дагадовргда вай аьнна, из Дарун-Надва яха фусам яьй цо. Цу чу вӀашагӀкхийтта баьб-кх, дӀа тӀехьа тӀайоагӀача заманга Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ве аьнна, Къурайш тайпано баь болаш бола барт, иншааллахӀ, из тӀехьа дувцаргда вай. ТӀаккха цул совгӀа Ливаул-Хьарб яхаш шоай Къурайш тайпан шоай къаьстта байракх яьй цо. МоллагӀа тӀеман эскар дӀаарадоалаш хилча, Къурайш тайпан эскар дӀаарадоалаш хилча, укх Къусай ибн Килаба байракх дӀаенна волаш вола саг вий, из хиннав цу тӀеман къаид, тӀеман хьалхле цунга хиннай. ТӀаккха байракх, тӀеман байракх хьога хьаялар яхар, из Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа лоархӀаме хиннад. ЧӀоагӀа сий айлуш болх хиннаб из. А еррига бокъонаш хӀанз укх сахьаташка Къусай ибн Килаб дийна мел волча хана, Къусай ибн Килаба Ӏооттаяь бокъонаш ма йий уж, укхун бокъонаш я уж. Къусай ибн Килабаца хьалхе къовсе, бокъонаш къовсе цхьа саг хиннавац. ТӀаккха дунен оагӀув чӀоагӀа меттайоалаяьй цу Къусай ибн Килаба. Цу Къурайш тайпан юкъе эздий долаш дола гӀулакхаш, эздий долаш дола декхараш, бокъонаш дӀаоттаяьй. А дина оагӀув цун меттайоалае аьнна, пайхамар мича ва из? Дала вахьи а даь, метта ца йоалаеча, метта йоагӀаргйоацаш, иззал чӀоагӀа кегийна хиннай дина оагӀув. Цун Веза хинна волча Дала тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа пайхамар кийчваьв, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Къусай ибн Килаба виъ воӀ хиннав цун. Ӏабду Манаф яхаш хиннав, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, виълагӀа волаш вола да ва из. Ӏамудун-насаб аьле оал-кх вай, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дайх. Ӏамудун-насаб, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, насабан бӀоагӀий да уж. ТӀаккха Ӏабду Манаф хиннав, Ӏабдуддар яхаш хиннав эггара воккхагӀа волаш вола воӀ. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏузза яхаш хиннав цаӀ, Ӏабду Къусай яхаш хиннав. Виъ воӀ хиннав цун. ТӀаккха ер кхо воӀ, зӀамагӀа волаш вола кхо воӀ, Къусай ибн Килаб дийна волаш, ер дийна волча замангахьа аьлий хинна дӀаэттаб ер кхо воӀ. Шоай да санна хинна беце а, Ӏарбашта юкъе лоархӀаме цӀи а хеза, бовза а бовзаш, лоархӀаме а болаш дӀаэттаб. Ер Ӏабдуддар, ер воккхагӀа волаш вола, ер духьал ваь волаш вола дезалхо, бикру абихӀи аьле оал-кх вай цох, боча ма хулий чӀоагӀа, даь духьал ваь волаш вола, духьаш ваь волаш вола воӀ чӀоагӀа боча хул-кх. Ер цхьа иштта цу вежарашка хьежачул тӀехьагӀа, цу ший даь сийга хьежача, из тӀехьа виса хиннав ер, дукха лоархӀаш хиннавац ер нах, дукха теркалвеш хиннавац. ТӀаккха цу хӀамаца чӀоагӀа дог ийша хиннав ер. Цига цу Къусайо цхьан дийнахьа цу ший воӀага аьлар йоах: «Сагот хила веза хьона, хӀай са воӀ. Цу хьай вежарашта аз дӀатӀехкхевергва хьо, аьнна, яхаш. Цул тӀехьагӀа ше вала везачул тӀехьагӀа Къусайю, ше виъ воӀ хьатӀавийха, аз са васкет ду шуга, са васкет чакхдаккха деза оаш, аьнна, яхаш, Къусай ибн Килабо дов деза шо, аьнна, оале, лебболча иззал чӀоагӀа Къусай ибн Килабо аьннар закон хиннад. Цун къонгашта мета-вета ма дий из, масса болча Ӏарбашта хиннад из. Мегаргда, аьнна, аьлча, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа е сога хинна йолаш йола е бокъонаш, сикъоя, рифада, хьиджаба, Дарун-Надва, Ливаул-Хьарб яхаш йола е бокъонаш, аз сай воккхагӀа волча воӀага, шул воккхагӀа волаш волча вешийга Ӏабдуддарага лу, цунца ма къувсалаш из, аьнна, васкет даь Къусай ибн Килаб дӀаваьннав, уж бокъонаш Ӏабдуддарага кхаьчай, тӀаккха Ӏабдуддара сий чӀоагӀа айденнад. ТӀаккха вежараш, кхаь воша мегийтад из, цу шоай даь васкет чакхдоаккхаш. Цул тӀехьагӀа, е дай дӀабаьнначул тӀехьагӀа, Ӏабдуддар, Ӏабду Манаф дӀабаьнначул тӀехьагӀа цар дезалашка кхаьчай бокъонаш. Укх Ӏабду Манафа виъ воӀ хиннав, хьастагӀа вай аьннача тайпара, ХӀашими, МуттӀалиби, Навфали, Ӏабду Шамси яхаш, чӀоагӀа эздий волаш виъ воӀ хиннав цун, чӀоагӀа лоархӀаме вола виъ воӀ. ТӀаккха ХӀашим, вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь да ва из, из Ӏамудун-насаб ва, Ӏамр яхаш хиннай цун цӀи. ХӀашим хӀана аьннад цох аьнна аьлча, цар ши бокъо цунга кхаьчай. ТӀаккха цо фу деш хиннад аьнна аьлча, цу ХӀашимо дӀа, моцал, йокъал, къел йолаш долча дӀа шерашкахьа даиман цу ХӀашима оттадаь шу хулар цун, йоах. Эри ара Ӏооттаде шу хулар цун мискача наха, къеча наха. МоллагӀа саго тӀа а вена, цу тӀара хӀама даа йиш йолаш оттаде шу хулар цун. ХӀашама сарид яхачох да из. ХӀашама яхар, маькх Ӏочукагга а еш, даар кийчдар. Цох да из ХӀашама яхар. ТӀаккха хӀанз Ӏабдуддар дезалашка, Ӏабдуддар дӀаваьннав, Ӏабду Манаф дӀаваьннав, дезалашка кхаьчачул тӀехьагӀа уж хьалхленаш, укх Ӏабду Манафа виъ воӀ корзагӀваьннав. Тхьовра вай дай дийна болча хана, вай даь-дас даь долаш дола васкет чакхдоаккхаш, тха вай даьша мегийтайра шоана е бокъонаш. ХӀанз вай дай дӀабаьннаб. Цудухьа вай даь-дас даь долаш дола васкет чакхдаьккха баьннаб вай дай. Оаш фу де деза аьнна аьлча, еррига бокъонаш шийга хилча нийса дац, шин вар санна тха а вар из, из Къусай тха а даь-да вар из, бокъонаш тхоца екъа еза оаш аьнна аьлча, екъаргьяц аьннад вовшашца. Цига царна юкъе дов хила а, тӀом хила а, цӀий Ӏодаха а гаргартачул тӀехьагӀа, дӀа кӀезига хийра болаш бола нах хьаюкъе а баьхка, цар царна юкъе маслахьат даьд, царна юкъе кхел яь, хьукам даьд, еррига бокъонаш шуга хилча нийса дац, нийса йоах акхар, цу бокъонашта юкъера ши бокъо мукъа акхарга хьаяла еза аьнна, эггара хала йолаш йола ши бокъо акхарга хьаеннай. Ва Ӏабду Манафа дезалашка. Сикъоя, рифада. Хий молдар бокъо, даа хӀама дуадар бокъо. Эггара хала йолаш йола ши бокъо я-кх уж. ТӀаккха ши бокъо акхарга кхаьчачул тӀехьагӀа, тӀаккха виъ воша ма вий ераш, виъ воша ва ераш, кхаж тесса ара, кхаж тессача, ХӀашима кхача ара а баьнна, ХӀашиман тӀехьа декхар хинна Ӏаддажад из. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара, ХӀашима, дӀа Шам-мехка вахача, из кхелхав, кхелхачул тӀехьагӀа цун вешийга МуттӀалибга кхаьчай бокъонаш, тӀаккха МуттӀалиба ший веший воӀ Шайбатул-Хьамд, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь-да, Мадинатера хьа цӀа а воалаваь, цунга дӀаеннай уж бокъонаш. МуттӀалиб дӀакхелхачул тӀехьагӀа Ӏабдул-МуттӀалибга кхаьчай. Уж бокъонаш Ӏабдул-МуттӀалибга кхаьчай, Хьараман доал Ӏабдул-МуттӀалибга кхаьчад. Ӏабдул-МуттӀалиба замангахьа Ӏабдул-МуттӀалибал лоархӀаме волаш вола аьла Къурайш тайпан, Ӏарбашта юкъе хургвоацаш, иззал чӀоагӀа лоархӀаме аьла хиннав Ӏабдул-МуттӀалиб. ТӀаккха Ӏабдул-МуттӀалиб чӀоагӀа хала хӀузаш хиннав. Гаьннара дӀа а ухаш, хьасташкара хий вӀашагӀа а детташ, из хий лоатташ, из хала хӀузача гӀолла, Веза хинна волча Дала гӀа бӀаргадайтад цунна. Шозза, кхозза а Веза хинна волча Дала гӀа бӀаргадайтад цунна, Замзам хьаста хьамукъабаккха. Цкъа бӀаргадайча а, дукха терко яьяц цо, шозлагӀа бӀаргадайча а, дукха терко яьяц цо, кхозлагӀа бӀаргадайча, диъазлагӀа бӀаргадайначул тӀехьагӀа, диъазлагӀа цунна гӀа бӀаргадайтача хана, мичахьа боал хьа а тӀехьа оалаш, мичахьа хьаахка беза хьа а тӀехьа оалаш, гӀа бӀаргадайтад цунна, ше сомавоалаш яхьа, ший цаӀ мара воаца воӀ, цу хана цаӀ мара воӀ хиннавац. Аль-Хьарис яхаш вола, воккхагӀа волаш вола воӀ ва-кх из пайхамара, Даьла салам, эггара воккхагӀа волаш вола даь-воша ва из. Цу ший цаӀ мара воацаш волаш вола воӀаца ваха, Замзам шийга хьаекхача метташка лаьтта ахка яьнна эттав. ТӀаккха дӀа Къурайш тайпан, тайп-тайпара, тайпан нах тӀа а ухаш, Ӏабдул-МуттӀалиб фу деш воалл хьо аьнна аьлча, Замзам хьаста мукъабоаккхаш воалл со, оалаш хиннад. ТӀаккха вож белаш хиннаб, фуд Ӏа дувцар да, фу Замзам ба Ӏа бувцар ба, ХӀанзалца хьамукъа баьнна хургбецар из, нагахьа санна из боалларе. Яхаш, бела болабелча, делца а делаш, кхарца а кхарзаш хьаэтте сона новкъостал де. Вай юкъара белхан волаш ва со, аьле, оалаш хиннад Ӏабдул-МутӀалиба. Ай, дӀавала, дош дац Ӏа дувцар, аьле, цо кхаьрда-кхаьрда дӀадехьабаьле дӀаболхаш. Эггара тӀехьа ераш кӀоаг боаккхаш, Ӏаш болхаш, Ӏаш болхаш, эггара тӀехьа хий бухдала аьнна доладеннад, хий бухдала доладенначул тӀехьагӀа хьаста хьамукъа ваьннаб. Цу хьаста чура тхьовра цар из хьаста дӀакъовлача хана дошух кхаьлла, дошух етта хинна йолаш йола акха ши газ хиннай аьнна ма аьларий? Из дошух корадаьд, тӀаккха тӀеман тхьовра хӀама цар шоаш Ӏочутесса болаш бола гӀирс, тӀеман доспехаш кораяьй. ТӀаккха цул совгӀа эггара йоккха йолаш йола таро, из хьаста хьамукъа балар ма дий, дарбан долаш дола, эггара беркате долаш дола хий хьабухдалар яхар, цул доккха совгӀат хургда мичад. ТӀаккха цу тайпара боккха, йоккха карамат я-кх из, Веза хинна волча Дала цу Ӏабдул-МутӀалиба гучаяьккха. Цу тайпара Ӏабдул-МутӀалиба аьттув баьнначул тӀехьагӀа, кхаьчачул тӀехьагӀа, Къурайш тайпано тӀа а баьхка хӀанз: «ХӀа, Ӏабдул-МутӀалиб, ер вай юкъара хьаст ба ер, юкъара таро я ер». ХӀана аьлча ИсмаӀил пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вай массане а да вар. Тхона дакъа де деза аьнна аьлча, Ӏабдул-МутӀалиба нийса дац оаш дувцар. Тхьовра со укхаза сай цаӀ мара воацаш волаш вола воӀаца, со укхаза болх беш волча хана цхьа саг сона новкъостала веннадар шо. ХӀанз шоашта дакъа деза ях оаш. Цо хӀама хургдац аьнна аьннад. Цига дӀа-хьа товсабеннаб уж, дӀа-хьа къовсабеннаб уж, дӀа-хьа безабеннаб уж. Цига аьннад Ӏабдул-МутӀалиба, цига аьннад цо уж дешаш: «Тахан сона тӀехьа оттадаьнна е цхьа воӀ мара вац са, — аьннад цо. — Сона тӀехьа оттадаьнна тахан са 10 воӀ валаре, аз дӀахайтаргдар шоана, — аьннад цо. — Хьаст хьан ба е, таро хьан я, шоай фу къонахий да, аз дӀахайтаргдар шоана», — аьннад цо. Цига назар даьд цо: «Везан Даьла, со дийна волаш, Ӏа сона 10 воӀ лой, уж 10 воӀ со дийна а волаш хьалбоккхий хинна, кегий нах хинна дӀа а оттаде, царех цаӀ хьа духьа вуг ма ва аз», — аьннад цо. Цига даьд цо назар. Ӏабдул-МутӀалиба хӀанз къовсам баьнна хьожаш ма вий, хӀанз из къовсам дӀаберзабеш хилча, Къурайш тайпан царна цхьа хӀама де ма дезий. «Оаш яххача метташка дӀавоагӀаргва со», — аьннад Ӏабдул-МутӀалиба. «Оаш яххача метташка дӀа а вена, оаш яххачунга дӀахоаттаргда вай, оаш яххача сага хьукам дайта, цу хьукман кӀал соцаргва со», — аьннад. Мегаргда иштта, фанех даьча метташка дӀа а даха, цига нийса кхел еш саг ва, цунга кхел яйтаргья вай аьнна, уж наькъа арабаьнна болхаш, Ӏарбий гӀайре, ер дика гӀумар аре ма йий из, йӀайха моттиг ма йий из, хий доацаш, хин таро йоацаш моттиг ма йий из. Наькъа болхаш хий кхоача а денна, никъ тул а бенна, хий кхоача а денна, лечара баьннаб ераш. Шоашка мел долаш дола хий мана а мана, кхы хьалмала хий а доацаш, орцагӀвала да а воацаш, бовда кӀалхарбола моттиг йоацаш, эри арабисаб ераш. Дог дилла, хӀа, укхаза ара дайр вай. Вай дерригаш довргда укх сахьаташка, вай дайначул тӀехьагӀа вай дакъий оалхазараш, оакхароша дуаргда. Вай дакъий мукъагӀа лорадергда вай, вай фу де деза аьнна аьлча, юхе бисар вай низ дӀабалалехьа, хӀаране ший-шийна каш даккха деза вай. Цу каша йисте Ӏодувшаргда вай. ХьалхагӀа веннар цу дийначар дӀачукхесса, цун лаьтта тӀатохаргда. ШоллагӀа веннар тӀаккха дийна болчар дӀачукхесса, дӀахьулвергва. Эггара тӀехьа цхьа саг мара ара вусаргвац вай. Цу цхьанне дакъа мара ийрча доаккхаргдац. Цу цхьанне дакъа мара дохадергдац, дӀахо мел долаш дола дакъий хьулдаьргаш хургда вай аьнна, хӀаране ший-шийна каш ора а даьккха, цу каша йисте Ӏобийшаб уж, Ӏобийшача, илла, илла Ӏабдул-МутӀалиб хьалгӀатта, сона нийса хетац вай леладар. Дог дилла цу тайпара дагӀа йиш йолаш дац вай. ХьалгӀайтта кӀезига бахьан лаха деза вай аьнна, Ӏабдул-МутӀалиб хьалгӀатта инкал тӀа а хайна, цун инкал дӀаметта йоаллашехьа, цун инкал иллача метташка Дала хий хьабухадаьлийтад. Хий хьабухадаьлийтад. Хий хьабухадаьлийтача, цига оззала йоккха цхьаькха карамат я-кх Веза хинна волча Дала цу Ӏабдул-МутӀалиба гучайоаккхаш. «ХӀа, Ӏабдул-МутӀалиб, — аьнна, аьлар цар, йоах. — Вай кхы дӀахо дӀадаха дезаш дац. Укх эри ара, гӀумара арена тӀа хьона хьаст бухабаьлийтача Веза хинна волча Дала Замзам хьаст хьамукъабаьккхар хьога. Вай кхы дӀахо дӀадаха дезаш дац, бокъо хьогахь я, хьоца къувса тха хӀама а дац», — аьнна, юха дӀацӀабахаб уж. Цига Ӏабдул-МутӀалиба из дошо цу КаӀбатан наӀарса дошо деш, цунна дӀаяхийтар цо из, йоах. Из еррига, из дошо таро, наӀарса, ниӀ дошо еш цо дӀадахийтар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа хӀанз хин Даьла къахетамца царна таро ма йий хӀара. Цу хӀамаца царна Ӏабдул-МутӀалиба чӀоагӀа лоархӀам айбеннаб. Замзам яхаш болаш бола хьаст цо хьамукъабаккхарца, Веза хинна волча Дала цунна цу метташка даь долаш дола дикаца Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа цӀи айеннай. ТӀаккха шоллагӀа долаш дола бахьан, цу Ӏабдул-МутӀалиба Ӏарбашта юкъе геттара чӀоагӀа сий айлуш, цар цунна баркал оалаш, шоллагӀа нийсденна долаш дола бахьан фу хиннад аьлча, вайна ма харра, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу ваьннача цу шерах Ӏамул-Фил аьнна оалаш хиннад. Цу шера дӀа Яман мехкара Абрахатул-Ашрам яхаш волаш вола паччахь пилий эскар доаладеш, КаӀбат йохае аьнна, Макка венав-кх из. Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва, къинтӀера вала бехк ца боаккхаш, кхо юкъеяьккхар, хӀанз вай программа йовза йолаш ха чакхъяьннай, Дала шен далехь тӀайоагӀача программе дӀахо дӀадувцаргда вай из. Даьла раьза хилва хьона, баркал. Хьамсара мехкахой, Даьла раьза хилва шоана ладувгӀарах, дӀахо тӀайоагӀача программе вай дӀахо Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахара никъ бувцаргба. Ӏадика хийла шун.